Ibwaya Sami. Mutumiri umwe ntere cia Lare nacumirite na kuona kugwata mbaru mukana jwa Njuri Ncheke, Igembe South yo kuinga kabaine kana muontane. Akiaria na Weru TV, mutumiri uyu uria ni mutongeria wa Akurinu ntere iu ariuga, kaita karia kaingi nethirite akirwa na untwire bu, indi naku untu bu butithirite bukiumbikana untu buria bwirite kinya witi na mbere ntere iu. Ariuga biashara baria benda kwonjorithia ntere iu cia Igembe no bakire kwenyangira into biu ni muontane na kuingwa kwawe ni ukuria mwongo. Nicola Chabari na Utwachi Kinya. Nerwa kwethia bwea. Ni nkatho iria igucokua ni muthinjiri uyu wa Murungu, Bishop Julius Gitare, kiri akuru ba Njuri Ncheke, nontu kinya bo ibaronire ati Ramare wamwe na awakuo, na kinya Tubaine ibaithiritwe bakiruta ngugi itari mbega, na batumiria kubainga kana kuthi na mbere na kubarigariria kwithirwa bakithi na mbere na kuruta ngugi ciao. Tuthuranite untu bwa gukana kana kuinga muntu uria ubwithagua ni ananyi ugwitwa Mwontane, na uria bagwita Ukila, bamwita Wakuo, bamwita Baine, na kwina mwiri ingi ithatu nio, iria nio igwita kurumana, uja bu Baine bagwita kurumana. Mbere buru, antu bau bagwitwa Wakuo na gikundi kiu githara kinyuite bangi, gikanyua ndawa cia kulevya, na kinya aana babaingi babatethia njira bakaremwa ni kuthoma. Nontu ngui yoo ikwinyangia, itukumenya iborwanite untu ugwitwa Kaboitu, bakeja batema into kanuni, bake antu bocio bakara ng'ombe ciatu itina atia, na untu buu bwo butumite bututhuria, bacoka barambiria kinya kwija guku Makinjuri kuria kiongo. Kuringana na Gitari, ari mutumiria na umwe wa bara ethiritwe akiringa gituma mono mantuni megie untwire bwa bukurukitwe ni igita, indi ariuga akuru ba Banjuri ibaruthite untu bwega mono, nontu kinya bo batumiria ibarari bakwona ati iramare ino ni kuruta ngugi itari mbega. Itukumenya rutere ruru rwa Tubaine, bara akuru Banjuri baraugire ati tutikwendeka ndene Miru. Nteto iu ni ibati kuthingatirwa bwea, nontu ni ya Kimiru, na akuru ba Miru ibo barea, nontu ibarone baukila mandili. Ibio biatumire baugua batikiugua utheri, ka bone bakuthukia Kimiru, nontu iboeta bakiinyilagia antu, baeta bakiura antu, baeta bakiromba mbaki buria butethachua ku ki Kimiru. Na ibu antu akuru ba Njuri baraugire, buu ibu bui. Kwou riria baugite bu bui, ibu kwonania untu buu bui buru butibati ucokerwa, na bau baritaga ngugi babati kureka, bakauria njira ingi ya ukuria mwana, iti ya kureta gucabuka. Indi kiria Gitari akuuga ni ati akuru baa ba Njuri bathi na mbere na kurikithia untu bubu, na gutigiri kuthi na mbere na kwathikirwa, gutikonekane antu ba kairi bakithi na mbere na kuthangikia antu, nontu kaingi kinya ibethagirwa bakimakia antu baria batakumenya untwire bwa Miru. Tukua kinya batu twi kanisa, bau baraugire bubwea, kinya batu tutienda itwonere o mbere, na turamenya mitire yo ni mii, na kinya bo bakwija kwona, nontu riria twaracia babaingi baugaa tukurwa Kimiru, tutirwa Kimiru, tutwingwa turi Amiru, lakini untu buria bukuthukia Kimiru ibuthuki, untu uracemania muntu uyo, untu rindi kwe Iembe antu baiku ba Njaluo, baiku beku, baiku bantu baumite kuntu mwanya mwanya, kuringana na nthiguru yetu, batici mantu a mila, ucemania abo, muringire ngari, ucemania abo, mubwithirie yangi, kinya antu bomba ukira kuya kuritira biashara kwenu, bakona ya antu ba andu, na bakona ya kamila yetu ithuki, lakini thina iri ni antu baria bagutumira mantu na njira itibui. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.